Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ho syedara lôn, geutanyoe ka meurumpok lom deungon wawancara eksklusif Geuchik Teuladan Gampông Punggét nyang deungoe grah nyang peugah cirit. Baiklah, jinoe geutanyoe langsung akan tawawancarai Bapak Geuchik kiban langkah-langkah, program-program sehingga gampông gobnyan jeuet gampông teuladan dan menjadi geuchik-geuchik teuladan. Lanjut, Pak Geuchik, kiban langkah-langkah droeneuh, cara droeneuh neuatur program-program sehingga gampông droeneuh maju dan droeneuh menjadi geuchik teuladan? Program lôn rumit, beudôh beungoh jak nibak rumoh teuma ulèe ié nyan. Nyan meuteun nam dalam keuluwarga, berarti geupeuduek saboh glah sapo nyan hana pajoh bu. Jieb ié nyan, sabab jih meunyoe geupeugah lé jameun meunyoe ulèe ié göt. Ha, geupeugah lé ureueng tuha jameun peugah, maka ilôn program nyan bisa lôn teupiléh. Lheueh nyan cok ija sawa, ikat pruet. Ikat pruet sawa bèk deuk. Punya keureuja pun aku. Jieb dua blaih sapo lheueh nyan. Watèe poh 12, jih siuroe dua goe pajoh bu. Poh 12, teng poh 12, ploh pruet nyan. Pajoh bu hanjeuet le. Nyan tapakèk tanyoe lom. Dokto tapakèk. Keu jeuet tapakèk dokto, sabab jih meunyoe le geupajoh bu kan darah mamèh. Lheueh nyan porsi nyang lam ambai kheun usus jih nyang rayeuk peuet. Di buleuen bu mubinoe mantong. Meuseu saboh boh, tapi dua neuk sapo. Ya, ya. Kan nyan kai tanggung lé geuchik nyan. Kebijakan geuchik. Program kampung nyan. Nyan maka jih dipeubuet anggaran tacok keunan ngon tasewa dokto poh nyan. Jinoe geutanyoe akan tabuktikan putra yang disampaikan oleh Bapak Geuchik. Nah, jinoe geutanyoe na tahadirkan langsung masyarakat, nampak tatanyong pembuktian nyan. Peu kheueh troe masyarakat ataupun deuk dalam program Bapak Geuchik. Seulama nyang ka geupeujeuet Geuchik, seulama nyoe troe rakyat, makmur rakyat.